Senin, Selasa, Rebo. Ngitungin hari be lu kayak orang punya gaji aja, pengangguran kan lo. Kalau orang kerja kali pantes. Ibarat singa yang makan urap. Kita ini bagaikan singa yang kagak punya gigi. Nganggur be di negeri sendiri, gue mah bingung. Lapangan kerja jarang, ngelamar sono sini kagak ada yang diterima satu juga. Eh Mu, jangan begitu lu. Lah ngapa? Kita masih punya Tuhan. Iya, emang benar kita masih punya Tuhan. Tapi kebanyakan para pemimpin kita yang pada kurang takut sama Tuhan. Ilah, akhir zaman, akhir zaman. Ya Mung, kita mah rakyat kecil, cuma bisa sabar. Oke, sekarang kita mau gimana nih? Gimana ya? Kali lu ada ide? Gue sih pengennya usaha, Mung. Jualan gitu. Jualan apaan yang rame ya? Nah, apa kita jualan lato-lato aja kali, Mung ya? Kan lato-lato lagi rame tuh, Mung. Dari bocah-bocah, abang-abang, bapak-bapak, kakek-kakek, sampai nenek-nenek main lato-lato. Lato-lato. Sampai se-Indonesia orang main lato-lato. Kalau kita jualan untungnya gede tuh, Mung. Wah, kagak dah lato-lato. Gua udah puyeng banget sama lato-lato. Kagak siang, kagak malam tuh bocah. Main di depan rumah gua, nenek gua lagi sakit, mending mainnya sendiri. Buset, 13 desa main di situ. Tatak tek tek tatak tek tek. Gimana sih nih Din, urusan jadi kayak bocah pisan ya? Ya sabar ngapa sih Jo, ntar juga si Mamung datang. Bukan apa, gua duduk di bawah pohon mangga dari pagi kayak tukang cukur zaman dulu. Tuh kan si Mamung Ah, datang, gua kata bodo juga amat. apa? Sini Mung, sini Mung. Aduh, sorry telat nih. Payah limo soto. Lu sumpit mie gaul. Sorry, sorry, Din. Sorry, sorry, Jo. Sorry nih, gua telat. Gimana sih lu mau punya bisnis kayak bocah? Eh bang, bukannya kayak bocah lah, kan gua ngurusin rumahnya dulu satu-satu. Satu-satu. Rumah apaan sih yang mau kita jual? Kan dari itu gua mau nanya sama dia rumah apaan. Gimana sih lu? Kan gua udah jelasin. Rumah yang kita mau jual ini beli satu gratis tiga. Cuman gua belum tahu laku apa kagak karena belum kita pasarin. Gimana lu Jo? Mau gak lu? Gua mau, udah pasti itu mah untungnya gede. Di situ gua kagak tahu untungnya gede apa kagak gitu. Bujuk Bu Neng. Pakai logika lah Mung. Namanya jual rumah pasti untungnya gede. Ini rumah apa sih Mong sebenarnya yang lu mau jual? Makanya itu nih gua mau jelasin sekarang. Rumah yang kita mau jual itu rumah-rumahan keong tapi keren. Bocah bego. Eh Mamung, lu ngapa sih dari tadi? Kegarukan be udah kayak monyet gitu. Lu monyet goreng. Udah, nggak usah dipikirin. Jalanin aja hidup. Heh Din, enak aja lu kalau ngomong. Lu mah enak anak orang kaya. Apaan sih? Kuntilanak di pohon paya ambil kelapa bikin kue putu. Lu mah enak anak orang kaya. Mau apa-apa tinggal banting pintu. Eh buset, jalan membawa duit ceban. Beli bakwan di Surabaya. Orang tua udah kewajiban nurutin kemauan seorang anaknya. Di koya ada balang sangit, gue lempar pakai sarung. Hidup gua gayanya selangit, perut lapar ngutang di warung. Jadi gue bingung, Din. Gimana ya? Oh, lu pusing masalahnya gara-garanya itu, Mung. Tukang kentang pakai celana. Jadi utang lu di mana-mana. Buah paya betutul-tutul, iya betul. Pohon laksa, pohon kapuk, pohon jati tumbuh bersemi. Dosa banyak, utang numpuk. Kalau mati nggak diterima bumi. Lu nggak bebas, Mung. Iya tahu. Jadi nggak bebas. Nggak bebas, Mung. Muka lu kayak gambas. Orang malu kemarin ngasih solusi kayak apa gitu sama temen. Pinjemin kayak gue duit, apa gimana kayak gitu. Malah bikin puyeng. Ah, papan catur. Ye, Pak Kuhadro. Gua mah bingung, asal apa-apa gua bae yang disuruh. Padahal di rumah kan banyak banget orang. Ada si Sadu, ada si Imam. Giliran yang kagak enak gua yang disuruh. Yang enak-enak mah boro-boro gua ditawarin pisan. Mau mampus juga kagak ditawarin. Segala nyuruh beli sirup di dirigen. Na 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 na. Biarin gue pengen tahu. Gue isiin deh minyak, gue bakar sekalian. Lu ngapa sih Mung ngomel baik? Ngapa? Ada apaan? Lu bayangin be orang rumah asal apa-apa gua be yang disuruh. Bingung gua mah. Gak gitu Mung, gantian lah. Ya ilah nih Din, giliran kerjaan be gue yang dicariin. Ini lu ngapain bawa dirigen? Mau dagang bensin? Tuh kan Din, pikiran lu gue bawa dirigen mau beli bensin kan? Hmm. Pikirin bae gue bawa dirigen suruh beli sirup. Coba pikirannya kemana itu? Udah Mung, ngapain lu beli sirup? Mendingan lu beli bensin, lu bakar rumah lu sekalian biar rame. Din, lu ngapa nyuruh gua bakar rumah gua? Enak aja lo. Di sini gua dilahirkan di rumah gua. Rumah lu aja yang gua bakar. Eh Mung, ngapa jadi rumah gua yang lu mau bakar? Lu kan kesel sama orang rumah lu. Udah rumah lu aja yang dibakar biar seru. Kalau perlu ntar gua bantuin gimana? Eh, ke rumah lu aja dah. Gua dengar katanya lu putus sama si Elsa. Iya Mung, gue juga bingung ngambek mulu tuh bocah tuh. Lu nya kali kurang perhatian, Din. Cewek itu harusnya dimanja sama diajak belanja. Lu mah cewek lu ajak nonton tong setan. Justru itu Mung, dia maunya diajak nonton tong setan. Oh, begitu. Mm Emang nggak ada tong iblis? Nih ya Mung, kalau gua ajak jalan maunya jajan jagung kering mulu. Aduh, Din. Seharusnya lu jangan turutin masa lu jajanin jagung. Jagung kering lagi. Emang dia yang mau? Kalau nggak diturutin dia ngambek. Kalau udah ngambek seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan ngancem putus. Eh, Din, orang mah kayak gua nih. Cewek mah lu jajanin susu kedelai, roti gambang, biar dia sehat. Lu mah cewek lu jajanin jagung. Emang cewek lu burung lakbet. Tahu dah Mung, pokoknya hati gue sakit banget. Setiap pengorbanan gue nih kagak pernah dihargain sama tuh cewek. Giliran baru jadian be, muja-muja gua. Kamu tuh ganteng Udin, kamu tuh ganteng kayak Jefri Nichol. Ah, kentut.